El rock siempre ha sido irreverente, polémico y rebelde. Pero hay algunas canciones que llevaron esto al extremo, siendo tan controvertidas que fueron censuradas por gobiernos y medios de comunicación, por tener un contenido que para su momento representaban todo un escándalo hasta el punto de ser censurables. I got tired of people thinking, trying to put too much meaning into my lyrics, you know. Así que si eres un amante de este género y quieres conocer una lista con estas canciones, abróchate el cinturón, ajusta bien tus auriculares y acompáñanos en este viaje al pasado para conocer las 10 canciones de rock más polémicas de la historia. Número 1. God Save the Queen, Sex Pistols. No podemos arrancar esta lista sin una canción que desafiaba nada más y nada menos que a la monarquía británica, en especial a la poderosa reina Isabel II. God Save the Queen fue lanzada el mismo día en que la reina cumplía 25 años de mandato. Y el nombre del tema era el mismo que el del himno nacional de dicho país. Pero más allá de burlarse del nombre, contenía frases como régimen fascista. Todo esto generó que el Parlamento pidiera su censura, mientras que algunos medios de comunicación pedían la ejecución de los miembros de la banda por traición. Sin embargo, nada de esto evitó que se popularizara rápidamente y se convirtiera en un símbolo de protesta contra la corona. Número 2. Lola, The Kinks. Lola no solo se convirtió en una de las canciones más populares y representativas de The Kinks, sino que también en una de las más polémicas de la historia del rock. Esto se debía a que en su letra se narra el encuentro con una persona travesti. Este relato hizo que la canción fuera censurada en Australia. Curiosamente, en Inglaterra fue censurada por una razón diferente. En sus letras también se mencionaba a la famosa marca Coca-Cola, lo que violaba las reglas de la BBC. En Estados Unidos fue censurada porque violaba ciertas normas sociales de la época. Número 3. You Don't Know How It Feels, Tom Petty. Aunque muchas canciones rockeras estaban inspiradas de alguna manera en la marihuana, Tom Petty se refirió a ella de una manera más directa en You Don't Know How It Feels. Esto generó una polémica, ya que hizo que la canción fuera censurada en muchos medios. Sin embargo, esto no impidió que se convirtiera en una de las más escuchadas de la época, e incluso ganara un premio por parte de MTV. Número 4. Let's Spend the Night Together, The Rolling Stones. Otra banda que no podía faltar en esta lista es The Rolling Stones. En este caso, la polémica surgió por un tema que hoy en día puede parecer inofensivo, pero que para la época era todo un escándalo. Let's Spend the Night Together relata un encuentro sexual entre una pareja que no había contraído matrimonio. Esto obligó a que la banda cambiara la letra durante una presentación en el show de Ed Sullivan, donde en lugar de decir pasemos la noche juntos, decían pasemos un rato juntos. Cada vez que Mick Jagger cantaba esto, volteaba los ojos como una clara señal de descontento y protesta. Número 5. God Only Knows, The Beach Boys. God Only Knows es una canción que no parecía polémica en un principio. Sin embargo, la controversia surgió porque usaba la palabra Dios, lo que para muchos era una blasfemia. Este tema fue censurado en algunas partes de Estados Unidos, lo que hizo que no alcanzara el éxito que se pensaba que podía alcanzar. Número 6. Money for Nothing, Dire Straits. El revuelo por esta canción comenzó cuando un radioescucha de una emisora presentó una queja, asegurando que la letra contenía expresiones homofóbicas. En concreto,
lo que llevó a los medios de comunicación a considerarla ofensiva por el uso del término Little Faggot, que en español significa mariquita. Esta controversia generó un debate sobre el uso del lenguaje ofensivo en la música. Número 7. My Generation, The Who. Aunque nunca se supo la verdadera razón por la que el vocalista de esta banda interpretaba este tema como si estuviese tartamudeando, lo que sí es cierto es que para muchos resultó un gesto que podía ser ofensivo para quienes realmente tenían esta condición, lo que llevó a la BBC a censurarlo, pero esto no impidió que se convirtiera en una canción altamente popular. Número 8. Eve of Destruction, Barry Maguire. En la letra de esta canción se puede apreciar las inquietudes de un joven de tan solo 19 años por los graves problemas que vivía la sociedad en ese momento, lo que fue considerado por las autoridades de la época como un acto de rebeldía contra el gobierno. Entre las muchas cosas que se podían apreciar en esta canción estaba el conflicto bélico en el Medio Oriente, especialmente por la guerra de Vietnam. Además de esto, cuestionaba problemas internos en Estados Unidos, como la falta de integración racial y la lucha por los derechos civiles, entre muchas otras cosas más. Sin embargo, a pesar del rechazo de los gobernantes hacia esta canción, esa misma letra cautivó a un público joven que la llevó a los primeros lugares de popularidad. Número 9. Rape Me, Nirvana. A pesar del mensaje positivo y a favor de la lucha social que solía caracterizar a este grupo, el tema Rape Me no fue bien recibido por el público. Esta canción tenía como objetivo crear conciencia para combatir el abuso sexual. Got tired of people trying to put too much meaning into my lyrics, you know, it's being too, not making enough sense. Sin embargo, su título, que en español significa Violame, era demasiado explícito, lo que llevó a que cadenas como Walmart o Kmart se negaran a distribuir el disco. Número 10. Lucy in the Sky with Diamonds, The Beatles. Y cerramos esta lista con una de las bandas más influyentes de la historia, quienes nunca estuvieron exentos de polémica, como es el caso de la canción Lucy in the Sky with Diamonds. La razón por la que esta canción fue controvertida y prohibida por la BBC fue la creencia de que tanto el título como la letra hacían referencia al LSD. Aunque John Lennon negó esto en una ocasión, asegurando que la inspiración provenía de un dibujo hecho por su hijo, Paul McCartney posteriormente afirmó que la referencia al LSD era evidente, tal como siempre se había dicho. Y aquí terminamos este maravilloso viaje por las 10 canciones de rock más polémicas. ¿Conocías alguna de ellas? ¿Conoces otras canciones que causaron polémica? Cuéntamelo en los comentarios. Gracias por tu visita y será hasta un próximo video.